Un chico está viendo televisión, súper cómodo, y abre una bolsa de papas fritas con un gran entusiasmo. De repente, escucha un ruido extraño en la cocina. Mira hacia allá, frunce el ceño y decide ignorarlo. Sigue comiendo. De nuevo, un ruido, esta vez más fuerte. Se levanta sospechoso, pero en lugar de investigar, agarra sus papas, abraza la bolsa como si fuera un tesoro y murmura: primero muerto antes de perder mis snacks. Camina hacia la cocina, decidido. Todo está oscuro. Enciende la luz, y no ve nada raro, hasta que algo rápido pasa detrás de él. Gira la cabeza, pero no hay nada. De pronto, una mano peluda y misteriosa aparece detrás de él, y le roba la bolsa de papas. El chico grita como si su vida estuviera en peligro. ¡Mis papas no! Corre tras la figura misteriosa, pero al girar la esquina, se encuentra cara a cara con su perro con el disfraz del guante en la pata. El perro lo mira con las papas en la boca. El chico grita: «¿Eras tú todo este tiempo?». La escena final muestra al chico resignado, compartiendo las papas con el perro mientras dice: «Tienes suerte de que seas tan lindo».